Vang tha, vang ho. Oh, vang. Ne nangphan pu ne nangkevanpi do ti. Nang nangning ingsam ma ingsamse. Vanpi do. Ne ke non ne vang haihelo pulo nanghem ke. Chon an arje lang bithung ong aphi ong. Hai chilar party yo dopik ah. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Pini abang ke non itum YouTube title pen thumbnail kelang pen pusita machine po. Konatsi dai ma Dongmukak chedam thupo. Kedam de ajak ding thupiklo neli hedi ke. Arnisi Karbi Anglong, East Karbi Anglong tour pusitame complete ajak pen pen kedam de tame penang ajak ding hoi sono lasi. Pini abang ke Dongmukak an pale pu jalo. Ong hem ju dai pu jalo hedi. Kejui dam mane nini han kangthum dai pu jalo. Si non helmet tame ponpi laplo yo hala pu pen ba. Nini abang hadak rong hedi lapu asapso hidi do lasi sok kheti klem dam chom do lasi. Alangli tame itang era jalo pu alam hedi lasi kangthum dai pu jalo. Lasi pini barlo penap te Diphu chevang dopo. Lasi damnang nangpaklang ponpo nangliphan lapen neliphi aphan tame chetong damji pu jalo ne ong hem hedi. Alangliphan tame chetong te ajak ding olo. Lasi chetong dampo pu jalo. Lasi nanglang non de. Pini abang Disama anat pensi damji yo. Disama tovar labang ke. Kai damde pelang Disama pen pacheplat hedi. Pini abang pacheplat pu lapu pen tebok chet nangnak lapen tovar tame sen nangnak lasi lapu pensi dam pinpo. Nanglang thorno kecheng pen kejut an de. Golong komaji nanglelo arve jangdot. Sang sang nangrelo. Arve kejang da. Faltu doro tom. Dak Golong komaji pen arve jang Dongmukak anta arve jang bon jang jera puka arni so sikreng dang. Golong komaji ahi chinang epar arve ta ave, hala dak along ta arve ta jang chot bon. Hap pen vang bom ta ave, ulai along ta lasen keta along ta arve ave. Dak Golong komaji chot bon arve jang ta jolang. He. Mo pen jang koson champlak mati non hase vang lang ke. Chamche yo. Non si jang chot ra ti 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 ti. Hadak mang arve the sole gari ta chamlap yo. Ne ta hadak si chepachonglo bang kulap nang seri. Chilar party dopik yo, dak nangle alo, pinu het. Ke-ong sore, turbong ta dak si do, ha? Ong, ne ong sopi ta dak si do, ne ong sar ta dak si do, di ko. Turbong hem le leng ko si dak behem silibi hem nangle rong ma hedi. Majus ta dak si jun long rap pro ipo. Ke aho nephu aphrang itum bihek bihek ko do ong ri dam re nephu nephu. Behem la silibi hem aphu lo he. Nang ta keso si chompreng la kono. Lan mewe seta dak si nangle thurok lo. Alama ini han kangthum pu ini ta dak si dolo yo. Penap dam pu pu. Majus ma kethe van pai pe chetang thu thu pu non bang ke. Kai. Chon an arje lang bithung ong aphi ong. Langme ong ong bo. Tu la yo. Oh. Ephoi pinso nang nak bo arje lo bola. Na aphi ong arje me ong ong bo. Oi bang bo. Dehem lo bo nana do bo. Klo Kremlin garje me me do. Oh. Tata langme o di. Hula bang ho choholo de oi. Lakshmi. Ala ke belek pe arje ta ko malong se chi dolo ma di. Oh, sili be si be di hala ke he. Paklang silo nang lang no. Oh. Akelak me ase paklang sa di. Lai cream roll lo bo ai nang ke nang men som nang te Kremlin lai cream roll lo de. A cream lo dolo. Chono. Hai chilar party yo dopik ah somar se. Oh, mo biya hota paklang ponpo. Oh, ningve mo ka-ok seng pachone mo ka-ok chon tu sini dak an bang dilo. Ya Diphu pen dak Dongmukak an ni. Se ningve bai la than se enjoy na moi pulo. Non bang ke Dongmukak kachirui arong pen ha rong ase pale thupo. Ramsa Tokbi arong hadi. Jo latum ahem. Latum hem nephi an chetong nangpo. Ne ong hem nephi aphan hadi. Alangphan ke pini eson kevanpi do ningkang samben lasi pi pajir nang pusi mathalo lasi nanglang thornoi de hadak an tame chetong nang thupi nang don atum de. Dai kachirui arong yo. Langme lo pachu lang the uma turbong lahai lo. Inglum lap ma. Ok kat lap lo. Ok kat lap lo dak sari pen ke. Nai jui lo, nangphan nai chingtung lo. Jo. Oh. Sok etang lap ano yo don atum. Battery ta ave ne phone ke. Achu pen sok nang ke-e tang ho ini atum hedi. Tang lap lap lo lasi pi penap bang e chedampo. Ini hanang kangthum lo hedi. Pen hem ke aung atum ave. Phi anvet bon kedo. Turbong ta hadak si kuching an do ma. Bhau dak pinu hem si do non bang ka hem nangchele dun thurok lo. Aho phi ke pilo keklem phi. An tunpo. Non pen he ho. Non pen he. To me pakar than te. Aung tu e sok e dam ha. Oh, ang velang di. Ang tha ba ho. Oh, bang. Jo ketherak si le an kelang no ta to. Ai turbong. Nang ne lo bang o. Jo, soni phi. Ne nangphan pu ne nangkevanpi do ti. Nang nangning ingsam ma ingsamse. Ha? Wow. Ne nangsu ekdom Facebook pen he. Ne lam keningjeje apot he. Nanglen arjing cheklang verdik he. So poisa longchom lasi asap sweat tame nang ha nangkevanpi do. Torbong dang tha. Isi nangpipo hedi. Nang madu na piri dei. Nang nangning dokde da patat. En nangpo ne isi nangpi pinak ke. Cho. Kelang no ne, kelang mene nang nangning dok ma dokde ma. Oh, lang melo, lang melo. Don atum, choro lo nanglitum aphansi, ihin nehin pen abangke, athema nanglitum ajoine si neli aphan tame ne. Ning kangsam pen asap sweat pusitame pi pajir longlo. Oh, la tame non epak do thulang jo. Ho, phi. Ne chepaduk apotlo dei. Nang aphan sena panong pilo. Aphrang phrang alam abang hedi lake ne ong hem ne philo nanglitum aphan nangchethan te atomo dingpiklo. Nelitum dak pensi kecharlilo, dak pensi kethe keding atumlo. Dak aphrang nelitum dak school kedundun hedi. Halaso nephi abang hordangpik mate di, dak pensi tiffin akhoros nanglodunbomlo. Hau pen abang tame han an ke tame lasi nangtunpibomlo lapu nephi abangsi. Tema neli pai atum pen ke nelitum la-an do-o-e, neli pai atum pen Diphu si, neli pai pen neli po abang ke Diphu si dam aphrang lo, netum aphan abang ke charli dak si nangpikok jala di, dak pen asapso a class abang tui chet an le ansi ponpo, jala he nelitum aphan he nangcheponpo pu alam lo lasi. Nursery to class 5 an lo bon nelitum dak charli adi, dak nephi hem loksi charlilo, daksi dolo. Nephi atum si han an tame nangtunpibomlo, bang tiffin khoros ta latum si nangpidunbomlo. Lasi phi aphan tame ining kangsam pen neli non thelo pu pen thangta pilongle penang lasi neli income pulo he, neli chepaduk ale pen neli phi aphan tame asap sweat pusitame pi pajir longlo aphi. La madu na piri no dei, ne si nang aphan nangpi apot, nang chekong chekokvek nangpo lake. Hem kedo punon, nahok kedam ta mi-olo, akimi si nangvanpilo. Dei, chekokvek nangpo mo nangtheklong nang dei neke. Mo nangli sopi aphan nangpidundet rai ali bo. Ne nangpi pai pilonglelo dei. Asu si nangpi mati. Piri no dei. Lapen choro lo don atum dei. Nanglitum ajoine si lapu neli phi aphan pusitame asap sweat ahormu pusitame pi pajir longlo. Ning arongpik anlo ilitum Karbi pindeng lo. Pikoksi pi pajir lo hini. Dorso kali he sitame neli tame payment ke longpik ta kali ako bang aphan pangreng phlupji puta dorde laso tangka ke mothe asap sweat chepaduk ale longlo pu ajoine si di iphi aphan tame ning kangsam pen vanpilo. Pen ning tame arongpik anlo pini lapuson an ke chipilonglo neli ha bihek pen ke mo pen bang thanlo mate di daksi dolo ladak masi thedinglo anke neli class 6 aningkan 2016 aningkan Diphu chedamlo lapen Diphu school dundun pen aphi non an abang ke thelo pen ke hedi, college life, college dunlo pen ke lapu social media anat lodunlo ajat along ke sap sweat income longdun chom lasi Facebook pen atangka pusi di iphi aphan tame pi pajirlo. Thema latum ke kesarpilo mate di lasi mo aphi ke kopi pone chipu thekthe mate lasi non dotik an si hedi neli tame pilo iphi aphan pusitame di ning kangsam pen. Lasi hala Timung Hemphi atum aphan tame doji arnisi bak ke hedi hala atum tame kesolok keso chelanglok neli tame hadak ta penang hospital lahai tame dunlo nephu tame kesolok atum tame merek atum ta pamesi nang pusi mathalo alangliphan tame pi pajir pusi ning mathalo ning arlo ke dolo he hala asap sweat pusitame ning kangsam pen iphi iphu atum ke chinghon nai mate di ili ta iphi iphu iphi le ave te ili ta anta ave dei mate di lalo lasi chinghon pen asapso chinghon asen tame chepaklang nangkoklo asap sweat pusitame pi pajirlo aning tame arong olo tho. Arong re phi nangsu nang aphan nangvanpi ke. Oh, oh. Nang lahai ke nangning ta mathathe bo nesu lason nangthonji pu ke. Mathathe di. Manghuhak lo bo nai? Manghuhak lo. Oh. Dak ke-ap hem lo neli pai ke-ap pi mate di. Ke-ap hem nephi lo labang ke. Kolo bang nang nangning dok nai labang than ta labang ma labang lo. Kali nangthan o kolo bang la asapso nang keme muchot bang he. Labang hodi. Labang ador so chat phi. Anke ani thona paklang lo he. Pamu, labang ke aphi aning dokpo pu. Asa nang kalat si nangning doklo bo. Labang ke neke nam thekthe bang si nangnam dun. Ke neke pekok nam thekthe mati. Lasi bang hansi ponsi halasi nangnam pidunsi. Apoisa ke nesi pilo he. Halasi nangkangvai pidunlo. Ingvai rap rap lo he banghini. Oh, hem kedo nangsopi hem kejui dam mo ne hem kevang hota nangchekok tame. Dei. Han tunlok jo lake an tunlok lo non arni kangsam pen 6 o'clock ta avelang ta ani tunlok lo nephi ke. Lason lo rong pinak lo tedi an so dap ola teke 8 o'clock ta mek kejang lo dak ke netum Diphu ke 10, 11 teke an mek jangje. Oh, so, ne-ong tumai sok ke dam the ne-ong pen nini ke. Ta ne-ong ini han ke thangna pimo ave athema latum pen ke dolang ajak ding olang lasi neli phi atum abang ke chipu thekthe mate kesarpi apor ke lahai abang ke di arnam abang men tu tong chipon lahai lo. Lahai pen pensi phi an tang ke ne pi pajir longle pen lang ha bihek pen pusitame thelo bo pen ke hedi. Bihek pen mane thelo bo pen ke hedi lasi. Pini abang ke lapu-an angdeng nanglelo ning tame arong peng lo don atum lapen nangliphan choro lo kadokave aphan pusitame chepaduk ale longlo lapen neli tame pi pajir longle pi than pusitame lasi. Nanglitum lason lang support dun verlo, mo aphi pusitame. Mo ha, komantu ne aningkan an ke success chit pote ne ta inut amonit man te pusi neli tame mathalo he, tame koson ne nanglitum ajoine le nangliphan si akhalo don atum nanglitum ko-an sang sang nangrung dunji ma. La-an melo nanglitum le avete chunchelo ajat akam pusitame hedi. Lasi nangliphan si ning aklong pen pusitame choro parpiklo don atum. Jo, nelitum arong ke lapu-an sok tame etang labo lake anung anatthulo nephi amade. A video tame ding opo lapen chorolo kadokave aphan pusitame laso video lang thor apot lapen lang mesen mate like pino lapen akemi lang atum subscribe mo lapen nangli jirpo jirpen ta share no. Mo aphong kaprek video along le chetong thunang don atum dei. Neli Dongmukak chevangver te ke hedi, neli nemahang athek arong lo lapen nangchethan detpo neli po neli pai ke dak rong isivet masi che-en chedo lasi dak ke neli purial saidelo dak rong ke dei nehem le avedet pusitame nehem do ateng lo dak ke. Nahok le sang tame hedi nehem lo. Athema kesang adim si pachetang un-e bajat bang lo dak abang ke. Athema rong isivet mati che-en chedo ta nepai atum ke. Ma purial dothulo, edon rap dothulo. Lalo. Lasi dei ho, dak si pajut kokpo don atum jo. Neli pi ke langmepik an. Dei ho, bye bye. Dome thakme, kadokave aphan pusitame. Ta. Neke non ne bang hai hello pulo nang hem ke. Hem chikim tan mati. Aphrang ne dover te Ingti hem ko Budho hem hedi. Ne pinu hem. Jo, non ne hem tame chikim elo don atum. Nelitum si kave thulo. Lasi bang hai hello neke. Jo, non ne palang melokpo tangte tangte lang dei. Tanglaplo te langmepikpo jo. To mir tame kebi loklo. Pilo hor kedang. Abir te ketong tong ang vebo. Tari osomar atum an ke angtan si dola ma. Tangka nangputhai ma hem ki ma relo lapen ke lapu ke kitchen room. Panghor lo non angko tangte lang dei. Ini dai panghor kali bo ahokpet ke. Kedo hem ke bedroom. Aphi ke keso lokpo te. Aphi ta keso ho pu ho bebe. Room phli lang dei neke. Tang pameme lang le. Tang pameme lang. Rohit ke kevang ya po ta ve.